Nyob zoo kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob rau clip no kuv yuav los tham txog ib tug niam tsev yug me nyuam uas muaj kev khuam nyob rau hauv nws lub cev. Tus niam tsev ntawm no ces yog ib tug niam tsev nyob toj siab nyob rau lub zos, mus ntawm hauv nroog mus rau pem toj siab ces yog siv sij hawm 17 las kev. Ces nyob rau xyoo 2019 na yom, ze ze no xwb na, ces kuv kawm tag los ces tus thawj coj thiaj li muab kuv xa mus nyob rau lub zos ntawd. Lub zos ntawd kws kuv mus nyob ntawd mas yog ib lub zos uas muab hais los ces kuj tsis deb thiab tiam sis mas txoj kev phem phem na yom. Nws yog ib lub zos nyob nrad kwj ha na, ces nws kev mus phem phem ces ntuj nag ntuj qhua ces los pluav pluav tshauv ho ntuj nag tuaj los nkos nkos nplua nplua mus tsis tau ces yus mus lawm ces yus ntev ntev yus mam li los tsev ib zaug, ib hlis ces yus los xa npau xab lus ib zaug na yom. Ces yog ib lub zos uas mus nyuaj nyuaj, mus qhov twg los mus nyuaj nyuaj na, ces kuv mus nyob rau lub zos ntawd mus saib cov niam txiv laj mej pej xeem txoj kev mob kev nkeeg los yog saib xyuas, ua li Nplog hais saib xyuas xub qhab phaj rau lawv yom, ces kuj yog lus Nplog ces kuj yog tias pes mos pab cas npab no xav. Ces lub xyooj ntawd ces lawv yuav muab lub zos ntawm no tshuav los nyob rau hauv mws no ces kuv thiaj li raug mus poob kas xub qhab phaj rau ntawm lub zos ntawm no. Ces muaj ib tug niam tsev na, tus niam tsev ntawm no ces yog ib tug niam tsev uas tus txiv los mus ntxiv muaj kev khib thiab no xav. Ces kuv yuav tsis muab lub npe hais tawm tab sis qhov ntawm no ces kuv muab tham ua kev paub thiab ua kev hais tias sib hloov pauv kev paub na yom, rau cov niam tsev no, tshwj xeeb yog cov niam tsev txiv tsev, ces peb los mloog ua ke hais tias nws zoo li cas. Tus niam tsev ntawm no ces nws cev xeeb tub na yom, ces tus txiv ho mus ntxiv khib thiab. Ces nws tsis pub tuaj mus kuaj hauv tsev kho mob na, tsis tuaj fam thoob na yom. Ces tsis paub tias tus me nyuam na xeeb los nyob rau hauv nws lub nrog cev nws yuav zoo li cas na yom. Cov tes yuav tig taub hau los yuav tshoj phab tav los yuav tshoj ko taw li cas los kuj tsis paub, rau qhov tias cov me nyuam no ces tham ma das ces kuj yog yuav tau muab kuaj na yom, suav txwj li kws nws muaj cev xeeb tub nyob rau hauv nws lub cev li kws 3 lub hlis nce no ces yuav tau kuaj, yuav tau kuaj ib lub hlis ib zaug mus txog rau 9 lub hlis los yog txog rau lub sij hawm uas yuav xya ntawd na. Ces cov tuaj kuaj no ces peb yuav paub tau hais tias tus me nyuam no nws nyob rau thaj twg yom. Thaum nws yuav yug ne, nws yuav yug tig taub hau los, los yog yuav tig phab tav, los yog yuav tig pob tw, los yog tig ko taw li cas yus paub lawm na yom. Ho tej tus yus tsis mab cai no ces yus tau neb nas mus kuaj rau hauv mws loj no na. Ces tus niam tsev ntawm no ces nws tsis txaj txaj muag ces nws tsis tuaj thiab, tus txiv los khib khib ces tus txiv tsis pub nws tuaj mus kuaj li. Ces npam no txog sij hawm yug me nyuam lawm, txog sij hawm yug me nyuam ces o, mob plab lauj, tau peb hnub peb hmos tsis yug li lawm. Tus txiv los tus txiv khib khib thiab ces tuaj tsam ces kws kho mob ho kov nws tus poj niam lub khoom thiab no. Laus ces hais tseeb tias yeej yog li ntawd no, rau qhov tias txhua txhua leej neeg mob no ces txhua txhua leej tus tuaj yug me nyuam no ces yeej los yuav tau los phaj tib lub qhov chaw txaj muag ntawd xwb na yom. Ces hais raws peb kev kho mob no ces qhov ntawd tsis tau muab thwm ua kev txaj muag na. Lub, thov zam txim ntau yom, qhov chaw tu tub li yog lub paus ntawd na, ces yog ib qho uas peb txhua leej txhua tus muaj, puav leej muaj na yom. Txawm yog kuv ntiag tus kiag mus rau caub moos caub kheem los li yog phaj tib qho ntawd xwb, ces qhov ntawd yog ib qho kws tshwj xeeb tshaj plaws rau peb tib neeg. Ces txhob muab thwm hlob hlob thiab, qhov no ces yog ib qho kws tib neeg yuav los phaj ntawm lub, tus niam qhov, lub chaw yug me nyuam ntawd na. Ces peb txhua txhua leej ces yuav los phaj qhov ntawd ces xav kom txhob txaj muag thiab. Tiam sis mas tus niam tsev no ho txaj txaj muag na yom, txaj muag thiab tus txiv los muaj kev khib thiab ces nws ho tuaj yug lauj, ces yug tsis laib ces nws twb yug peb hnub hauv tsev os, yug tsis laib ces nws mam tuaj, cas peb no yuav tuag tiag tiag ces nws mam li tuaj na yom. Tuaj txog ntawm kuv ces kuv ho mus saib na. Kuv mus saib ces o, cas tus me nyuam twb tawm los, tawm los lawm tab sis mas los khuam sab, tawm sab npab xwb lawm, ces nws los khuam lawm, nws los tsis xam maj los tau lawm na yom. Ces ua cas los ntshe yuav tsis tau li lawm ces yog lawv yug lawv hauv tsev no ces ua cas los yeej tsis tau li na. Tiam sis mas ho tuaj txog ntawm kuv ces kuv ho muab, yus kuj insight li kws kev kawm los yog kev paub ntawm yus uas yus tau kawm los thiab ces yus kuj muab txhais tes tsij tsij rau hauv muab kho kho rau ces nws kuj muaj, peb muaj vib thim ua thiab na yom. Ces mam mam tig ces kuj tig tau tus me nyuam yug los lawm thiab. Tiam sis tus me nyuam no yog ib tug me nyuam uas yug los nws sab tshaj plaws li na. Tus me nyuam yeej tsis ua pa kwv yees li kws ntawm 20 nas this no. Nws lub plawv mas tseem dhia thiab tiam sis mas nws tsis ua pa kws muaj muaj ceem na yom. Nyob rau qhov tias thaum xub thawj ces yeej tsis ua pa li na, ces kuv coj los nws, kuv twb muaj qhov clip kuv tso ua ntej ntawd lawm yom, tias kev pab me nyuam thaum yug los tsis ua pa zoo li cas, ces nej xav paub ces nej mus saib qhov ntawd ntxiv. Ces nyob li ntawm qhov tus no ces kuv kuj pab kom nws ua rau nws ua pa tuaj nyob rau tus kev pov ka tib lawm thiab, tab sis mas tus me nyuam kuj sab sab heev ces kuv kuj ua ntaub ua ntawv xa mus nws mus rau nram Mees Loj los yog xa mus rau qhov muaj nkas khais no yom, ces kuj yog tus me nyuam ces kuj yog zoo los ua ib tug me nyuam loj hlob lawm. Thaum ntawd yog 2019 ces nim no twb yog tau 2024 ces twb tau 4 xyoo 5 xyoos no lawm. Ces tus me nyuam twb loj loj lawm na. Ces qhov ntawd yog ib qho uas kuv ntsib ntawm kuv lub qhov muag, pom ntawm kuv lub qhov muag, kuv tau ua ntawm kuv txhais tes los los yog kuv tau pab los lawm, dim ib tug neeg kom nws nyob rau qhov uas lub neej kws kaj siab thiab nws tus me nyuam los nws nyob rau qhov uas nws dim nws txoj kev tuag los yog Nplog hais tias me loj lub pob phais na yom, me yub loj, lub yub loj me pob phais ces kuj yog ib qho uas zoo rau niam thiab me nyuam. Ces kuv yuav nqua hu rau cov niam tsev sawv daws paub hais tias peb tib neeg tes txhua txhua leej txhua tus tes yeej los pha ntawm, yuav los tawm tib lub qhov los xwb no ces peb txhob muab thwm hlob hlob, peb txhob muab xav ntau ntau hais tias yog qhov chaw txaj muag. Txhua leej txhua tus ces yeej yuav los pha qhov ntawd los xwb, quas caub me caub khees tes los yeej los qhov ntawd los xwb, txawm kuv tus kheej los los qhov ntawd los xwb. Ces peb txhob muab ua chaw txaj txaj muag thiab. Tus txiv los xav kom nkag siab hais tias peb yog ib tug kws kho mob lawm. Kuv xav qhia kuv tus kheej rau nej na yom, cov txiv tsev uas muaj kev khib. Peb cov kws kho mob peb moog kawm los peb muaj cov nyas npas cov nyas tham phej na yom. Peb tau pab tib nyas lawm hais tias kuv yuav tsum los ua ib tug neeg ncaj ncees, ua neeg dawb neeg huv, kuv yuav ua rau tib neeg muaj lub dag lub zog. Yog kuv kho tsis tau los kuv yuav qhia nws mus rau qhov uas muaj kev vam meej los yog qhov uas zoo tshaj ntawm kws kuv ua ntawm no rau nws no yom. Kuv yuav tsis ua qhov phem rau nws no yom. Nws koom kas khab kuv yuav tsis ua qhov phem qhov tsis zoo rau nws, kuv yuav tsis txwv tsis txiav nws txoj sia, kuv yuav tsis ua qhov tsis zoo rau nws. Kuv xav neb nam rau nej cov txiv tsev uas muaj muaj kev khib na yom, nej txhob muab ua kev khib khib thiab. Ua kev tu me tub me nyuam no ces yeej yog ib qho, yog yuav muab hais tiag tiag mas kuj yog tsis huv na yom, tsis xab ab pes tsawg na, tiam sis mas yog yus lub luag num thiab yus txoj kev nyiam txoj kev txaus siab yuav los kho tib neeg ntiaj teb, los pab tib neeg ntiaj teb ces yus txaus siab ua xwb. Ces lub sij hawm ntawd ces yog qhov qias qias neeg kawg nkaus na, ces yog tsis yog peb lub luag num ces peb yeej tsis ua thiab. Yog tias nej txaus siab los peb mam ua, tsis txaus siab los peb yeej tsis ua li thiab os. Es nej xav hais tias qhov ntawd yog peb ua raws peb lub luag num thiab peb txoj kev txhawj xeeb txog nej tej poj niam me nyuam es peb ua xwb, ho tsis yog tias zoo li txoj kev nkauj nraug es yus zoo zoo nkauj es yus ho yuav xav xav mus tham xav mus hais lus nrog, nws tsis zoo li ntawd na. Qhov ntawm kev tu tub no nws yog ib qho uas tsis huv Tiam sis yug txoj lub luag num lawm ces yuav tau ua xwb. Es kuv yuav tham me me li no rau cov txiv tsev thiab. Ces lus ntsib sawv daws muaj li no xwb, sib ntsib dua rau lwm clip.